Tini kokti salo 47 Ambassa Tipra Mothani bwkhaktwi khlaiwi Ambassani Chandramoni parao kaisa chikonsa panda haiya khe ba joining panda narwkha Tipra Motharok. Oro tini 14 nukhungni 37 voter rok tini BJP yakarwi Tipra Mothani banatola phaikha hinwi sawi khwnarikha Dhalai Zonal ni Chairman Premlal Molsom. Bo oboni logi logi sawi khwnarikha. Tei talthamo Tipra Motha mungsa wnglak 47 Ambassao. Oboni jarwi 47 Ambassao BJP se komornani bwkhak hinwi sawi khwnarikha Dhalai Zonal ni Chairman Premlal Molsom. Bo oboni logi logi saka, challenge rimani bisingtwi khlaiwi 47 Ambassani Chandramoni parao bwskango 19 July o BJP rok joining khaio. O joining khaimani thaiono tini bwkha khotor khaiwi chwng haino hai joining panda khlaiwi tongo. Tabuk naithok chini bwswk phan, bongni bwswk phan. Tei talthamni bisingo borok se komornai hinwi challenge rimani bisingtwi khlaiwi husiari khlaikha Dhalai Zonal ni Chairman Premlal Molsom. Robibar, June 2023, 47 Ambassa constituency ni bisingo mo 47/53 booth nong center, Chandramoni Ruajapara. Oro tini BJP yakarwi chini Tipra Motha o 14 family, 37 voters BJP yakarwi Tipra Motha o tini joining rikha. Sara Tripura ono tabuk Tiprasarok saimano. Je BJP IPFT sorkar 5 bosor already borokni sorkar thangkha, tabo haino hai 2023 o BJP sorkar, BJP IPFT sorkar 3 mas choli tongo. Kintu borokni protisruti je rimani, je Tiprasarokni bagwi protikti goli goli lama blacktop khai rinai, twi rinai, current ni sep sap khai rinai, chakri rinai, kunu Tiprasarokni jwngjal wngglak, chini BJP sorkar phaikha hwnkhe Tiprasarokni somosya somadhan wngnai hinwi je borokni protisruti abo tini kaisabo plan palon khaiyani bagwi tabuk Tiprasarokbo sai mankha je BJP sorkaro tongwi chini Tiprasarok teibo kulugwi thangnai hinwi siwino tini o Chandramoni Ruajapara o BJP yakarwi Tipra Motha o phainani baidhyo wngkha. Abono chwng sanani muchungo, o 47 Ambassa constitution ni bisingo je petua setua koyekjon BJP netarok borok je samani phainai hinwi borok je samani abono chwng challenge rio. Chwng nukha thangnai 19 tarik 6 mas 2023 o Chandramoni Ruajapara ono BJP petuarok phaiwi chini Tiprasarokno thokaiwi oro joining rimani 11 family 28 voter je hinmani abo o jagano chwng tini bachawi o Chandramoni Ruajapara 47/53 booth nong center o tini gilama BJP yakarwi chini Tipra Motha jugdan rikha. Abono srai wngnai kunu somoi o 47 Ambassa Tipra Motha srai wngglak, othocho 3 mas bisingo sara o 47 constitution bisingo BJP khotom wngnai, abo chwng challenge ri kok sao. Karon o 47 Ambassa chwng sai mano chini Tiprasarok kwrak khaino tongo, Maharaj no hamjago, ekmatro permanent solution, constitutional right, chini odhikar, chini manthai, ekmatro rimannai chini Maharaj no hinwi borok trust tongo Maharaj ni sakao. Aboni bagwi chwng challenge ri sao BJP jara kormi rokno, norok husiar tongdi, chini Tiprasa rokno PMAYG nok rang second installment daya hinwi sikriwi, lama swnam riglak hinwi sikriwi, pun rinai hinwi phemlogwi, tok rinai hinwi phemlogwi, a din kwrwikha tabuk Tiprasa rok oro jara Chandramoni Ruajapara tongnai lukorok borok bo saimano eto bukkaya. Aboni bagwino tini sapta kaisa bisingono chwng palta jobab rikha, abo chini Tipra Motha oro great successful wngnai. Aboni bagwino thangnai Bidhan Sabha agebo je ang talk show o samani, oroni Uddhav party jiti glak, borokni candidate BJP jitinai hinmani abo video footage tongkho. Aboni bagwi ang challenge khai sawa aphurobo tini o proman chwng nukha, taklai 2023 o Bidhan Sabha o chini 47 Ambassa o je Tipra Motha wngwi bwtainai chini Sri Chittaranjan Debbarma kwplai wngwi chwng phunugwi makha. Abono grand success, tai agami bo Chini asa bisas tongo, jonogon chini loge tongo, Maharaj ni loge tongo, Maharaj ni sakao trust tongo, aboni bagwi 47 Ambasa kuno din kwmaglak Tipra Motha, othocho tai 3 mas bisingono o sara Ambasa elakao BJP srai srai wngnai, abo 100% ang challenge rwi kok sao. Hambai. Ang to age to CPM se khaio. To CPM khaima to, abo to aro pore to BJP hini phaikha. To 5 bosor ni upor wngkha BJP phaimani. Ang to BJP bo thaniya. Agini kok to CPM khai tongo. Nwng tini phaimani, o Tipra Motha phaimani karon tomo? De. O jang to kono sujug subida roya chini je bongni dabi je bongni kok je samani oboni dabi bongni puron khaiya hwnkhe. Acha. Mungsa hamjakya hwnkhe to phaikha tai jang se. Obo se tini to chwng dol je mane gothon khai chwngbo oro khai chwng hamjakliya. Mane chwngno kono kono sujug subida roya. Chakri nokri kono line kwrwi. Twi kaham, yo kono kisu school porjonto kwrwi chini aro. GB school porjonto kwrwi kho. Hwnkhe aswk din chwng nai phaikha, aswk bosor. Hwnkhe tak to bo kono subida maya hwnkhe to rijang phaikha ta chwng. Aswk nan kowal tama. Thik ase. Tini o pandao tongbaikha Dholai Zonal ni Chairman Premlal Molsom akonsongno khobwi 47 Ambasani achukphang Kusarai Reang tei achukphang Yakchu Raju Chandra Reang songno khobwi Joseph Halam akonsong.